Ilitum Karbi atum hako pen nangkeplang nangkephicheng adim pulote Socheng Anglong pu adim henlo puke kadokave ta chini tahailo. Bonta kejui kelangdam abang kejumhek pen ajok non ove kimi atum abangke kachini ta komchet tahai. Laso alam Amlong Karbi Honghari Amei Aro lapen Unama Rapati Longri Habe atum matha parsik ponsi niphai 11 Aru achiklo labangso arni ningkan esek kejui kelangdam nang pu apor arni pathiksi langdam longlo. Labangso Rengbonghom Arecho akai ahut arni kedo adim lake Socheng Anglong henlo. Nonke Socheng Rongbarim pusi irponlo. Halabangso artu pho ahemtun nonpu ta dolang. Lapen tongsiko alanghe Belai Thelan aphurui amurti ha imu aphan Longdili kevan ahut atovar nokbe bang 30 kachepachong alongku heihui nonpu ta dolang. Lasi nanglitum setame apor mesen ahut langhumri dam tame adim kahelo ajak lake Hamren ahithi pen kilometer 15 anbak doji. Socheng Rongbarim nangkehumri abang pini kejutsi ason lo isi prekjek laso ahut manghu ta meme kosonsi lapu-an a Karbi atum alang non netum thekponlonglo chersovet hako pen tame laso alang chersovet same la ladak artu atum laso alang masi kejun nanglo pu lasi ako ahut laso atomo aphuthak non netum pu akesar dolo ta itum penle netum arjuponlonang. Labangso alanghe amen than pachini ponji ma lo? Oh, labangso alanghe abangke tongsiko pusi netum karjulong lasi, tongsiko pu ke ahok ha kechumang alam tahai bon, tong pu abangke langjak aphanlo, siko pu abangke hala Rengbonghom Rechopi aphanlo. Lasi tongsiko alanghe, laso alanghe abangke Inglong angsong si do, kilometer 1 angsong netum arlu es laso alanghe abangke kelong, laso alanghe abangke hadak Rengbonghom atum recho kecho ahut dak Socheng Rengbonghom recho kecho ahut Rechopi abang lang nangkesoksok alanghelo pu lasi netum ta non bong pen laso arnam alang asonsi netum thekponlonglo, lasi la jiroi damlote netum ron krai pusi matha, anuttin ta la recho abang, Rechopi abang ladak langjak pensi ladak lang kesoksok lapen non ta dak pen asimsap si jiroi along ta mesok langsok chichi longle pu ta dak pensi keplanglo. Athema halaso alanghe abang bipik, Rechopi abang hor langjak pensi sokpo bong-et kapepleng pleng. Lasi dak jiman le sok ahut sita kanghongdun atum dopikpik dak rong arak kedo atum sita ne sok lang pu laso chithi longle. Athema laso Rechopi lang kesok arji keding ong-ong si kanghongdun atum doselat ong-ong pensi hala ilitum Karbi aron pen hon kejeng do, laso hon kejeng anta dak ahon ithui plengrok titip an netum non dak pini arjuponlonglo lasi alanghe abang netum non la camera atum alanglitum paklang anang rat atum la theklongne alanghe abang uthai am dan. La alanghe isivet ma mate belek belek ta dom ladak? Alanghe isivetlo, laso apotsi recho don pharo ko-an lone don suri ko-an ne dak kedo, sarpimar atum lang nangsoklo pon dak si chinghong chinghongpo lasi halaso ahut pen dak simsap bidetlo mesok langsok chichi longle. Komat ma kesok paphrang la tibuk plengdet tike anu kaprek sok longle. Lalo. Rechopi amen than. A Rechopi amen ke Kareng Teronpi lo. Oh. Ladak rong along pen ladak alanghe along an ba ko-an a kilometer ajak doji la nang? Rong along pen abang non netum kevang ateng ke kilometer adha doji, 500 meter bak dokok sita arleng angselo. Non ahut din ke sok ne halaso ahut ke monit atum a-ok arlo along mane, thang abemar ave jakong horang dokok apotsi arleng ta alangtum arlun detlo pusi netum ahin pen ke chiniponlo. Sita non nelitum kevang ke lakhoilo. La-an aphurkimo kimi pen sitame non council pen labang thangta keklempon avarsai avelang si nang Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopilo nanglitum ahin pen kachiningri ponji? Lake me-o alam lo, nelitum kachesik mata lasonlo, lasi ningkan phli aphrang pensi nelitum Umharapati Longri Sar Habe Amei pen kachingkrin do, mane Socheng Rongbong arnisi juidam nangpu. Seta ningkan phli plengrok aphi ansi nelitum dak Socheng Sar Habe Aro Amei atum nangjaponlo, lapen nelitum Longri Committee pen asapso cherapdunsi pini bang 200 do arat nelitum dak poho sator abahak la habe atum anta nangdunlo, pini angton nelitum langponlonglo. La non damdetlo pulo tangte laso alam Karbi Anglong arat aphan pachetakpo, ladak kemesen ajoinesi Karbi Anglong Autonomous Council ilitum kachinghon-ai Tuliram Ronghang CEM akehai aphan ta nelitum lo ipak memorandum pipo, labangso adim pa-an ako aron pen kedo adim apa kapeklarji aphan nelitum ahin pen, Longri Committee ahin pen isi lo Karbi Anglong Autonomous Council aphan pachinipo pusi nelitum ahin pen sik chedangponlo. To laga aphrang Socheng Rongbong kedo ahut. Tum pidap adap aphrang pen ilitum kevang Socheng arong abang nangle-et tho, Mindar Anglong netum nangle-etlo, non Socheng arong barim nangle-etlo, lasi ladak prekjam prekjam ako pen kedo ladak, Longku, nokbe bang 30 chepatu adim chepachong adim pusi pu, lasi lapu akesar atum do, latum pen le labangso atum nangpathabi atum do, lapu pen le alangtum pen le nangpathan lonang. Labangso alongku aphuthak asapso the thini than pon thate. O, nelitum ke ahokpet abang ke pini si kevang chenglang sitame muhejong dak Socheng Sarhabi aro amei akesar thek muchot ri muchot atum aphan nelitum arjulo, alanglitum nangthan abang ke Socheng Rongbong mate Rengbonghom recho kecho ahut dak rong arak keseng ahut, recho arong komane nangtengkheng na pu pen nokbe 30, chaibe 30 atum kanghong adim mate kachepatu adim nelitum aharlong theklonglo, non Longku harlong alongsi alangtum ketonton pu, lasi non hala camera abang peklang tame hala nokbe 30, nokbe bang 30 kachepatu aharlong arum do, non la nangtum camera peklang, netum non langdam bomlo. Adim abang pele thekthe da charleng ong amat. Koso bangso arecho ahut lo so bang. Lake Rengbonghom ahut lo. Adap pen dam piyo ke dam uni ke la. Vothung akrang lo, ladak avothung si longri longpat ahoi kephlak, vothung alok echor kelo pu, dak pen umha longle ke pu. Ladak an dampo ha Rongpi arong along, Rongpi arong along pen ha Long-e Tidup, Long-e Tidup pen anpar ke ha Mukam, Harlong ik, Harlong Somdun pen ako ha dak pen damthupo Sar-er alangbung, Sar-er alangbung pen anpar ke Rongkrung pen langmek ang ketok. Pare Jira lo, kene Rongkrung pen langmek ang ketok pen anpar ke ha Inglong Phuchim Tirthat Dehra. Lasi vothung alok jon ingjir lo pu, jon bang ke pu. Chiri Kasenot, Chiri Kasenot pen, lapen ke Supreme Arong Roy, Harlong Mongve, lapen ke Mchera Aji Phang Yangre, Jangmi Longpak, par ke ha Langtuk Thepi Thong Apong Ut, la-an ke vothung alok hak klopi vak dak, dak Socheng mang klopi vak dak, vak dak laso vothung dak pensi kelo lo, la vothung akrang iklo la nalo. Pamo pen ilitum theklonglo prekjam prekjam adim ilitum nangpaklang ponlo, non sitame si prekjak ako pen ahormu lo, lasi non sitame ladak kopi adim lone netum ta chinine, lasi lapu alangli longri habe atum pen le pathan ponlo na. Labangso adim aputhak than pon pachini tha. To neli kachini abang ke lahelo, dak Socheng Sarhabi aro amei akesar ketum nangthanlo mo pen. Lasi hala Haimu pu kadokave ta itum Karbi Anglong Sankur, Karbi akhei anke chini pelo, Haimu Jiroi pen nangkedun mate Long Teron pen chekak nangkok pen Long Dili along nangkedun. Dak Socheng rong arak Long Dili along nangdun nangkok pen rong kebat pu pu ahut laso horbong an borchu nangji laso aron do. Laso aron pen kesang adim aharlong lo pusi netum long ponlo. Lasi dak horbong an bor kecho adim ke dak lo. Hala an abang ke nelitum aphan nangthan abang ke pinpomar atum ingni dun ren lo, dak ke Long Dili pen Haimu, Long Dili abang dak ingni lo, Haimu abang dak ingni lo, laso horbong an bor kecho amat Haimu abang koson koben lone aning ke-oi kachiru amat dung tungte bane laso Long Dili pen chepachor tungte pu pen ajoine halaso kangni ahut chebeng be sita alangli dak rong nangbatkok pen laso horbong an bor kecho ahut amatsi laso harlong abang chebeng phuk lo. Lapen laso chebeng phuk pen ke akai isi arjon mane pangri pangdon pen danglok mane buche sonsi ingthim limle daji pu abang ke ladak ta isi aron kapeklang lo bon pusi netum matha, lasi harlong chebeng phuk lahelo don atum. Paklang pon tha cameraman. Por ha? Oh, non neli karjap lake ene lapu lang ilitum thangta tinte den meme sitame ako ahut Rengbonghom hala ilitum Karbi Recho halaso ahem lo pusi pu, ahem thur lo pusi pu, lasi pu alanglitum pensi klardak alam pen arju pon lonang. Oh, lalo ladak abang ke non nelitum Mohejong pen non dak ke Socheng Rong Arak Ako Rengbonghom adin ahut ningkan 300 aphrang lo bon neli matha tengte Kareng Teronpi pen Bonghom Ronghang latum recho kecho ahut ahem apatta lo pu lahelo, ahem apatta abang nelitum hem patta along nanglelo. Lapen pini asapso arve nelitum pholo labangke mohejong ke sarum thanlo, lahai mu pu pehai alam chethan amatsi anuttin ta pahai pinpurlo pune arve jang pu ason thot thakthak pini ta nelitum bisas nangkoklo pini ta arve abangke nelitum aphan asapso nangpatikuk dunlo atovar si kevang pinak amatsi arve kejang amatsi nelitum asapso kasiksak abang dochetlo. Artu ahoi kaprek kaprek do lasi la nangli ahin pen kopu na belek artu ahoi. Artu ahoi abangke dak la Socheng Rong arak adung kedo akesar atum ti kethan thekthe bon neli ahin pen angton mat chinine. The dak abangke nelitum la Ronghang asor si recho kelonglo ladak la Rengbonghom ahut apatta lo pu adim ansi neli bang vangchot. Ronghang artu lo. Longri keplang adim pusi nelitum Harapati longri habe atum non do, secretary non do, lasi nelitum non pini humri si vanglo. Pen non damthuchet, Balai Thelen non Rong arak. Ako Rong arak adim dak nelitum chedamthupo. Dak ke panchol pine nungji lang ma habe. Lailo hem anun joklo. Oh, lalo. Oh, anu ne ko pine dak do. Ando angho do, don atum, nelitum Harapati pen sar habe amei abang kejapon. Lahelo jo. Nangtum kadokave ta lain pute ladak vang kami sitame nelitum kejapon aphrang. Ni dak pini labangso asai angdeng abang lalo, nelitum ningkan 4 ningkan 5 angbong isi asai angdeng kachesik pon do Umha Harapati sar habe amei pen. Socheng Rongbong mate ako Rengbonghom recho kecho ahut adim Socheng arong juidam nang pusi pini arni nanglelo lapen nelitum dak kejapon abangke Socheng sar habe aro amei pen nangjaponlo, nangjapon pen nelitum Umha Harapati sar habe amei pen kam cherapdunlo lasi, kopuloma Socheng Anglong non kelepo lasi Mindar Anglong par-et pen puthot Socheng Rongbong along non kele ahutsi la Balai Thelen arnam laso kedo ahar long long non nelitum nangle-iklo lasi lalo phurui abang ta neli nangpaklangdetpo labangke phuruilo la amek hini do lake harlong, harlong sita phuruilo amek hini do lake anukan lo lake angho lo lasi dak lake arnam arnam pinak apotsi ladak ke Suwasuti pen vang longle lapen Karbi Anglong Autonomous Council nelitum karjupon long ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi bangso ahar long komani panahok na pusi alanglitum la ingchin apai ladak ingpai ponlo lapen bangso adim nelitum non nanglelo lapen ladak pen damthu choklo pulotangte nelitum Socheng Rongbong ako Rengbonghom phelo edang jangvet di. Oh, phelo so edang jangvet pune pine laso adim non pla ponpo lapdetlo pulotangte Socheng Rongbong Rengbonghom recho kecho ahut longpo lapen nelitum kevang abangke atovar abangke Haimu aphan Long Dili kevan laso atovar kengkeng si nelitum pini vanglo. Lapen mo Socheng longle roklo pune nelitum ako nangpachini thupo. Pini nelitum dak Umha Harapati longri committee lapen dak Amlong Center Karbi Honghari aro amei pen, Secretary President pen longri committee atum pen organize ponsi Umha longri, Umha Harapati longri isi habe do-an pen nelitum Socheng. Nelitum Socheng ke lake ha pirthe kecheng Rengbonghom adin ahut apinpo arong lo, amatsi nelitum la rong arat pen habe do-an pen nelitum ha Socheng kelang dam. Socheng pulote ilitum Karbi Honghari atum, itum enem erokom jutang jubat, pinpo keplang adim lo. Lasi nelitum pini jengtoi jengmi pen lamlo. Pen laso kedam esek ta nelitum thang kesung kepho ta ave, kebeng kephan ta ave. Lapen dambom ahut nelitum laso Socheng atovar la ho ingpek pan ke Haimu atovar pho ponlo. Pen along along nelitum chethan ponbom jat ponbomlo. Lasi laso keklem kedam lake nelitum longri committee lapen sar habe atum dak Honghari amei atum pen cherap-et si nelitum damlo. Lasi kedo kedam sita nelitum thang kebeng kephan ave, kesung keboi ave, mesenlo pusi neli pen thanlo. Neli dak Amlong Honghari aro amei a committee a secretary lo. Cholo la. Mehet thanlo lasi itum na Socheng damji pulo lasi longri committee pen lapen dak Karbi Honghari lo dak itum pu chingvai pen pensi damlo lasi. Lapen itum na dak pini Socheng dam mandar adu ponlo, mandar pen damthu. ha Socheng pen dak itum non chevang khonong lapen pini kebeng kephan thangta ave, mesen me-et pen bonta apor kekom pen apo ajoksi long throksi nerkep adim lang longledetlo. Jongsi pini itum bai nerkep, bai sirkep pen dam asonte itum ke anose dak kelang me muchot ba arnam asin itum theklongji apotlo bonseta pini abang ke apor komsi lang longledet ta bonta kebeng kephan ave, arve tar-e, amatsi dak non nangnelo lasi. Choi ya jun amatsi long hai bim ta non prat phunlo lasi. Bang cholo alam abang ke chorolo.